Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт акылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭахь ашәҟәқәа ралаҵара хыркәшарахь инеиуеит. Ирацәаҩума сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало аҿар? Иарбан занааҭқәоу сынтәатәи абитуриентцәа иалырхуа? Изыхҟьои иреиҳау аҵараиурҭа иҭало рхыԥхьаӡара ахьмаҷу? Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥыза-министр Геннади Гагулиа инапы аҵаиҩит Аԥсны аҳәынҭқарра адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа аидара мҩангага машьына дуқәеи иара убас зымҽхак ду атранспорти рныҟәара аанкыларазы адҵа ҟаҵара. Уи излаҳәо ала, атәыла мҩадуқәа зхы иазырхәо атранспорт хкы акапан 40 тонна иреиҳамзароуп. Ари адҵаҟаҵара иалнаршоит Аԥсны амҩақәа рҿы аҭыԥ змоу аконструкциатә елементқәа ироуа ақәыӷәӷәара аиҵатәра. Амашьына дуқәа рныҟәара ахылаԥшра рнапы иануп атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭеи аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи. Ари аус нагӡатә иаҵанакӡом арратәи иара убас амҩаргыларатә техникеи. Атранспорт атема иацаҳҵоит. Амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи жәларбжьаратәи атранспорт аиҭанеиааиразы акомиссиа алахәылацәа реилатәара. Аԥсны аганахьала акомиссиа анапхгара азиуеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Урыстәылантәи ааԥхьара змаз ирзеиҭаҳәан ареспубликаҿы еиҿкаау аусурақәа ртәы. Аминистр иазгәеиҭеит хықәкы хаданы ишрымоу имҩанырго ауааԥсыра аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵара. Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит, шықәсык иалагӡаны Урыстәыла аганахьала аҳәаа ахысреи ауаа рымҩангареи азин рызҭо ашәҟәқәа 11 000 шеиқәдыршәо. Аха урҭ рхыԥхьаӡара шмаҷу. Аиԥылараҿы убасгьы иҳәан, Аԥсны еиԥш Урыстәылагьы амаршрутқәа рҳәаа арҭбаара ахәаԥшра аҭахны ишыҟоу. Иазгәаҭан, шықәсык иалагӡаны атранспорт аиҭанеиааиразы акомиссиа имҩаԥнагахьоу аусурақәа шмаҷым, аха аԥхьаҟа иӡбатәны иҟоу азҵаарақәагьы шыҟоу. Акомиссиа аус ауеижьҭеи шьҭа акыраамҭа ҵуеит, есышықәса зныкымкәа имҩаԥысуеит аилатәарақәа, ма Аԥсны аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуеит, ма Урыстәыла. Иахьатәи аилацәажәараҿы еиҳарак еибырҳәон уаанӡа иаԥҵаз аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара, насгьы абас абри акомиссиа уаанӡа ианеиқәшәоз излацәажәоз аусқәа аиҩызара иазкны убри аиқәшаҳаҭрақәа анагӡара иҟоу иалҵуаз алҵшәақәа реилыркаароуп. Насгьы уи аус ҽнакала инҵәо усӡам, уи есымша имҩаԥгатәуп азыҳәаны, убри азы аиқәшәарақәа рҵакы дууп, избанда убас аилацәажәарақәа раамышьҭахь аганқәа еилыркаауеит, иаҳарак рхы зԥырҵаша, иаҳарак русқәа ахеиқәдыршәаша. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа аилатәара мҩаԥысит амчыбжь азы. Адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира абираҟи ареспубликаҿы аныҳәатәи агәалашәаратәи мышқәа рзы азакәанқәа рпроектқәа. Убри инаҷыданы аилатәараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа шәыдаагалоит анаҩстәи анҵамҭаҿы. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа алацәажәеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа рзы азакәан апроект. Иахьанӡа урҭ аиҿкаарақәа раԥҵашьеи русушьеи ҳәаа ақәызҵо азакәан ыҟамызт. Апроект ианахцәажәа анаҩс ирыдыркылеит аҩбатәи аԥхьарала. Адепутатцәа рыбжьара еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа цәырнагеит ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система азакәан апроект. Иара иахцәажәаз ахеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа илҳәеит аҩбатәи аԥхьараҿы адкылара ишазыхиоу. Аха бжьҩык адепутатцәа уи иақәшаҳаҭмызт. Дара ргәаанагара ҳәоу Лаша Ашәба иазгәеиҭеит ишеиқәдыршәаз азакәан апроект ҿыц ахеилак аҟны ирыдыркылаз инаваргыланы. Иара иажәақәа рыла, ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система аиура ахәԥса шьҭыхцәоуп. Иара иқәшаҳаҭымыз ирҳәеит уи ус шакәым. Избанзар, ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система рус армариоит имаҷу абизнес знапы алаку ауаа. Дара шықәсыбжак, мамзаргьы шықәсык апатент ргар рылшоит. Уи змоу ашәахтә еизгаҩцәа идыргәамҵуам. Ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система азакәан апроект аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылеит адепутатцәа. Асессиаҿы иалацәажәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира абираҟ азы азакәан апроект. Знамя Победы в Отечественной войне народа Абхазии является государственным флагом Республики Абхазия. Знамя Победы находится на вечном хранении в условиях, обеспечивающих его сохранность и доступность для обозрения. Адепутатцәа еицҿакны ари азакәан апроект иақәшаҳаҭханы аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Адепутатцәа убасгьы аԥсахрақәа аларгалеит Аԥсны агәаларшәагатә мшқәеи аныҳәақәеи рзы азакәан. Как известно, в отличие от многих постсоветских государств, независимость не пришла к нам просто по факту развала СССР. За неё пришлось сражаться в тяжёлой войне и положить на это сотни жизней представителей многонационального народа Абхазии и добровольцев. Когда наши войска вышли на реку Ингур, мы ощущали это событие именно как победу. Впереди были ещё долгие годы борьбы за сохранение нашего государства и укрепление его суверенитета, но отправной точкой стал именно этот день, 30 сентября 93-го года. Все участники этих событий верим, что Абхазия всегда будет независимым, процветающим государством, и поэтому очень важно заложить сегодня традицию для следующих поколений, чтобы они в полной мере осознавали значение исторических событий и дат для будущего нашей страны. Все ветераны Отечественной войны народа Абхазии поддерживают решение Комитета по обороне и национальной безопасности именовать 30 сентября Днём Победы и Независимости, что отражает их отношение к этой дате и о чём они расскажут своим детям и внукам. Адепутатцәа еизҿакны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы азакәан апроект адгылара арҭеит. Абасала, сентиабр 30 аиааиреи ахьыԥшымреи ирныҳәоуп. Аԥсны агәаларшәагатәи аинвестициатә ԥсарқәа рзы азакәан апроект иалацәажәеит адепутатцәа. Иахьанӡа амилаҭтә банк иҭнаџьуаз аԥсарқәа аҭоурыхтәи акультуратәи хҭысқәа рҵакы аадырԥшуазҭгьы, уажәтәи азакәан апроект азин ҟанаҵоит аинвестициатә ԥсарқәа рҭыжьра. Адепутатцәа убасгьы ареспублика ашьаус акодекс аԥсахрақәа аларгалеит. Жәлар реизара асессиа аҟны агәаҭаратә палата ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан Зураб Оҭырба. Агәаҭаратә палата аудиторцәас Заур Адлеиба, Беслан Кәыҵниа, Беслан Торчуа. Адепутатцәа убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азакәанқәа рпроектқәагьы. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә еиҿкаарақәа ирызку азакәан апарламент аҿы аус анадыруло аамҭазы аполитикатә партиақәа лассы-лассы аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Убас ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысит ареспублика Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара азҵаарақәа рзы аилацәажәара. Уи иалахәын апартиақәа Аԥсны, Амцахара, Иакәу Аԥсны, Ҳаинар, Аԥсны жәлар ракзаара афорум, иара убасгьы ауаажәларратә еиҿкаарақәа Аҳәса аполитикаҿы, Аԥсадгьыл, Аԥсҳара уҳәа убас егьырҭгьы рхаҭарнакцәа. Аилацәажәарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарра анапхгараҭараҿы амчрақәа реихшара. Ари азҵаара ақәдыргылеит апартиа Аԥсны имҩаԥнагаз аизара ду аҟны. Абри иҳамоу агәынамӡарақәа, агәаагарақәа роума, нас, ҳарҟәыҵны иҳалшозар, аполитикатә хдырра убасҟак иҳамазар, ҳлатәаны, ҳазхәыцны, ԥхьаҟатәи ҳус, иара аԥсахрақәа шаҭаху атәы зегьы аполитикатә мчрақәа аҳәара иаҿужьҭеи иахьакәӡам, иахьакәӡам. Убри азын убри аԥсахрақәа иҟоу ҳалагап ҳәа убыс еибаҳҳәеит. Убри азы ақәҵарагьы ҳадаҳкылеит. Убри инаркны ҳара ҳаҿуп убри азҵаара иахьынӡалшо аполитикатә мчрақәа аилацәажәарақәа ҟаҳҵахьеит, еиуеиԥшым, иҳамоуп гәаанагара ҳара, досу аполитикатә мчра дара ргәаанагарақәа рымоуп, аха акны ҳазнеир, џьарак аҟны ҳазнеир ҳҭахуп. Макьаназы ацәажәарақәа иҟаҳҵаз, иҟоуп агәаанагарақәа иахьеиԥшу, иҟоуп иахьеиԥшым агәаанагарақәа, аха усгьы, егьа еиԥшымзаргьы, аурыс бызшәала уҳәозар, компромисс ҳасабла џьарак аҟны ҳанеирц ҳҭахуп. Аекономика аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз аплан инақәыршәаны ирыцҵоуп аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа Аԥсны араионқәа рҭаара. Дара хықәкыс ирымоуп араион аинвестициатә мчхара ахьынӡамоу аҭыԥантәи аусҭкылаҩцәа русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа реилкаара. Ҳара нас ҳнапы злаку уажәы аусқәа абарҭ араионқәа ҳрылсны, анаплахқәа иҟоу, нас аинвесторцәа аус ахьыруа, егьыс нас апредприятиақәа ахьыҟоу, убас нас ҳрызҵаауеит апроблемақәа ирымоу, ҳаргьы нас абри араионқәа зегьы ҳанрылсо, апредприниматель ихсала ҳасабала ҟаҳҵар ҳҭахуп. Насгьы ҳаԥхьаҟа, нас, ирымоу апроблемақәа роума, егьырҭ иҟаҵаны иҳалшо, егьи, нас, убарҭқәа ҳрылацәажәаны, Министерство економика ахь инаҳгоит арҭ азҵаарақәа. Ааигәа Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа ихантәаҩрала имҩаԥысыз амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан агәыԥ Дед иалаз 1992 шықәса рзы иҭахаз аибашьцәа рмемориалтә парк апроект. Иара аргылахоит Очамчыра араион Аҽкәара ақыҭан. Борис Ԥачлиа анапхгара зиҭоз агәыԥ иалан 33-ҩык аибашьцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Гагра ахақәиҭтәраан анаҩс Мрагыларатәи афронт ахь ииасыз, иара убас Тҟәарчали Очамчыреи рраионқәа рҟынтәи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Октиабр 26 рзы Очамчыра иалалаз ари агәыԥ дҵас иаман Гәдаа ақыҭан иӡхыҵран иҟаз аӷба иақәтәаз аибашьцәа ирԥыланы мҽхакы ҭбаалатәи ажәылара амҩаԥгара. Уи анаҩс Очамчыратәи амилициа ахьыҟаз ахыбра аанкылара. Аха аӷба ӡхыҵыртә иҟамлеит, ус шакәызгьы агәыԥ адҵа нанагӡеит. 2-3 сааҭ рыҩныҵҟа дара амилициа зыҩназ ахыбра аанкыланы ирыман. Убри аан иҳәатәуп аибашьцәа џьаԥҳаныла уиаҟара ишеиқәшәамыз. Дара ззыԥшыз ацхыраара анырмоу ихьаҵыр акәхеит. Агәыԥ ақалақь излалҵуаз амашьына Беӡиа ақыҭа абжьаларҭаҿы аӷацәа азыԥшны итәан. Ианыбжьала, иара аихсра иалагеит. Усҟан иҭахеит 10-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Агәыԥ Ӡиа иалаз ахьҭахаз аҭыԥ аҿы аиааира ашьҭахь ишьҭаҵан ахаҳә. 2015 шықәса рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иӡбан архитекторцәеи аскульпторцәеи аҟазараҭҵааҩцәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи злахәхаз аҳәынҭқарратә комиссиа аиҿкаара. Ари акомиссиа ақәҵарала иӡбан агәыԥ Ӡиа иалаз ахьҭахаз абаҟа аргылара. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа имҩаԥигаз аилатәараҿы иахәаԥшит, иагьрыдыркылеит агәыԥ Ӡиа иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала иргылахо амемориалтә парк апроект. Мурман Гәырами ҳәа дыҟоуп, убри иара ихала, имчала иҟаиҵеит. Убра иаргылан ашьҭахь, еилацәажәан, еиӷьны иҟаҳҵоит ҳәаны, иҵегьы нас аҳәынҭқаррагьы ацхрааны аԥара зоурыжьуа апроект иҿыцны иҟашәҵа рҳәан. Раԥхьа проектк ҳадыргылан, уигьы мап ацәаҳкит. Уажәы иҿыцны иҟарҵан, аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара аҟны ҳахәаԥшит. Иқәгылаз азҵаара аганахьала, нас, ирԥсахыз, уа иҟаз зегьы еиҵакны ирыдыркылеит. Акызаҵәык убра сара азҵаара ықәсыргылеит, убри иара абаҟа идыргыло, 5 метрак аҟны иуны иҟан аура. Убри сақәшаҳаҭымызт, хотя архитекторцәа роуп уи еиҳарак знапы иану, аха дара ҩны ыҟаӡамызт, убри аҟынтә, зҵаара иқәсыргылаз уа иҟазгьы иақәшаҳаҭхеит, 3 метраки 20 сантиметри, ма 30 иреиҳамкәан иҟаларц, избанзар, даара идуӡӡаны ицәахоит. Аҽгәара ақыҭан иргылахо амонумент авторс дамоуп Аԥсны еицырдыруа асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Апроект аҟны ишарбо еиԥш, апарк аҟны иҭахаз рыцыԥхьаӡа еиҭаҳахоит аҵлақәа. Аҭӡы ианылоит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа. Иара убас аԥыза-министр имҩаԥигаз аилатәараҿы иалацәажәон Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиеи Ешыраа иҭахаз аибашьцәеи рбаҟақәа рыргылара азҵаарагьы. Аиааира амш ааигәахацыԥхьаӡа лассы-лассы иаҳгәалаҳаршәоит ҳаибашьцәа гәымшәақәа. Убарҭ иреиуаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Иури Кәыҷбериа дызлеибашьуаз иабџьар птурс ҳамҭас иаҭан Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи. Ари абџьар ала аибашьҩы Мрагыларахьтәи афронт аҟны иԥижәахьан аӷа икәылҵтәы техника маҷымкәа. Афырхаҵа дызлеибашьуаз абџьар, ицәамаҭәа, иҳәынҭқарратә ҳамҭақәа иан Ламара Ҳашԥҳа Кәыҷбериаԥҳа лгәаҳәарала ҳазну амчыбжь азы ҳамҭас иаҭан амузеи. Абри амузеи ахь аптурс агара абри сара схәыцит, избанзар аамҭа цоит, егьиуеит, зегь раԥхьаӡа аибашьра ианалагаз убысҟан абри аптурс Аԥсынтәыла иҟаӡамызт, убри абрахь иааган, абри Рек ақыҭан. Убри азыҳәан амузеи амазар иаҳа хьӡла иазыҟалоит ҳәа убыс сгәы иаанаган, Мзиеи сареи ҳаицәажәеит, Мзиа мап салымҳәаӡеи, шьҭа 2 шықәса ҵуеит. Сара сақәшаҳаҭуп, амузеи аҿы иҟазар иаҳа ихьӡуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәатәи адәыӷба аанҿасырҭа 75 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Ҳархитектуратә ҭынха иаҵанакуа ари ахыбраҿы зныкгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгац. Аха уи аус шауц иауеит. 2017 шықәсазы Аԥснытәи ҳаихамҩа рымаҵ ҳауит 320 нызқьҩык ҳауааԥсыра. Иахьатәи аамҭазы араҟа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа рхатәы мчқәа рыла Аҟәатәи адәыӷбатәи аанҿасырҭа хадеи, убасгьы Афон, Гәдоуҭа, Гагра, Цандрыԥшь рдәыӷба ааҭгыларҭақәа рҿгьы арыцқьарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аскамқәа ҳшәеит, апальмақәа ҳрыцқьоит, ахыцкьын ихызҳауа иаҳархот, амҩақәа иаҳрыцқьоит. Нас ауаҩы асас данаҳзаалакгьы, апоезд данҭыҵлакгьы, игәы хәыҷык имцраӡаҳан, иаарԥшӡаны ибаратәы убас иҳалшо ала ҳаҿуп. Аанҿасырҭа хада аҭыӡқәа рыӡәӡәара иаҿуп, аҭыӡқәа дрыцқьоит иара убас Гәыматәи аанҿасырҭаҿгьы. Убасгьы ақалақь иҳаракны иалҵуа адәыӷбатәи ахамҩа ашьаҟа дуқәа ршәхьеит. Анаҩс ргәы иҭоуп ақалақь иалҵуа ацәаҳәа зегьы ублаҿ иааиуа аҟаҵара. Аихамҩатә усбарҭа ахаҭарнакцәа акурорттә аамҭазы Нхыҵ Кавказтәи аихамҩатә усбарҭа аҟынтәи аспециалистцәа аарыԥхьалоит адәыӷбатә цәаҳәақәа рҭагылазаашьа ахәшьра аҭаразы. Анаҩс ишәарҭоу аҭыԥқәа иаразнак идырҽеиуеит, аихамҩа ацәаҳәа ишахәҭоу еиԥш аус ауларц азы. Аибашьра аамышьҭахь 2004 шықәса рзоуп иандәықәырҵа раԥхьатәи адәыӷба. Ҳаамҭазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоуп адәыӷбақәа ҩба: Москва, Аҟәа, Санкт-Петербург, Аҟәа есыҽны иныҟәоит. Уажәы аԥсшьаҩцәа ахьырацәахаз азы мышқәак рыла Москва, Аҟәа ахырхарҭала аҽа дәыӷбак бжьараҵараны иҟоуп. Иара убас Самара, Аҟәа ахырхарҭала ԥхынгәы 13 инаркны аҽа дәыӷбакгьы аныҟәара иалагоит. Аӡынра аамҭазы акәзар, дәыӷбак ауп аус зуло, Москва, Аҟәа. Адәыӷба номер 102, Аҟәа, Москва, гылоуп актәи ацәаҳәаҿы. Абри аҩыза алаҳәара аҟаҵара шықәсык аԥхьа иалагеит, ааигәа ҿыцны иалагалаз афункциа даара ихәарҭоуп адәыӷба иазыԥшу ауаа рзы. Шьҭарнахыс апассаџьырцәа ирыхәаша информациа раҳалоит Аҟәа еиԥш Гагратәи аанҿасырҭаҿгьы. Нал Чхинџьариа-иԥа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт абзиабаҩцәа рзы иахьа хҭыс дууп. Урыстәыла имҩаԥысуаз ашьапылампыл асразы адунеи зегьтәи ачемпионат афиналтә хәмарра хыркәшоуп. Аиааира згаз еилкаауп. Ари ахҭыс ду далахәын ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымбагьы. Иара иазгәеиҭеит ари спорттә ныҳәа дуӡӡаны ишыҟоу. Ҳара ҳгәыла ҳҩызцәа ргәырӷьара рыцеиҩаҳшоит. Ачемпионат мҩаԥысуеит иреиҳау аҩаӡара аманы. Еизго Урыстәыла акоманда даара иаԥсаны иқәгылеит. Ахәаԥшцәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәыӷра иамеижәеит. Агәра ганы сыҟоуп, иаарласны иахьа акәымзар, уаҵәы ҳара ҳкомандагьы адунеитә шьапылампыл асразы ачемпионат ишалахәхо ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара иаҿуп. Ԥхынгәымза 4 рзы излагаз адкылара хыркәшахоит мышқәак рышьҭахь. Анаҩс аԥышәарақәа ираамҭоуп. Иарбан занааҭқәоу сынтәа зҿлымҳара зырҭаз аҿар? Насгьы абитуриентцәа рхыԥхьаӡара абанӡарацәоу? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит иахьа ҳдырраҭараҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь. Баҭал Антипа-иԥа, уажәтәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы шаҟаҩы абитуриентцәа рышәҟәқәа ларҵахьоузеи? Уи акы, иҩбахаз, насгьы иарбан занааҭқәоу еиҳараӡак дара иалырхуа? Ҵыԥхтәи ашықәс иаҽҳарԥшуазар, иабанӡеиԥшым урҭ иалырхуа азанааҭқәа сынтәа? Уамашәа иубаша иара, абри аамҭаан есышықәса еиԥшуп иалазҵо рхыԥхьаӡара. Аха ижәдыруеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ари аҳәынҭқарратә университет ауп. Аҳәынҭқар иаҳзынеишьҭыз ахыԥхьаӡара, ара астудентцәас ибарц иҭаху рхыԥхьаӡара есымша иҭәуп. 346, 47 рҿынӡа иҟоуп сынтәа, убри аҳәынҭқар ахә ишәоит, убри аҳәынҭқар. Егьырҭ иҭало ахәшәарала иҭалоуп. Сынтәа иугозар, ҵыԥх еиԥшоуп ишыҟоу, аха ишыжәдыруа еиԥш сынтәа иалгаз маҷуп, 1800 хәыҷқәа роуп иалгаз, убри азыҳәан имаҷхоз џьаҳшьон, аха сгәы иаанагоит, еиԥшхоит, есышықәса ишеиԥшу еиԥш, сынтәагьы ус иаанхоит. Аха иҟоуп маҭәарқәак еихымны, есымша еицаадароу, уи афизика, уи аматематика, уи абиологиа, уи ахимиа, избанзар, ижәдыруеит, ҳашколқәа рҟны аҭагылазаашьа уадаҩуп азыҳәан, убри азанааҭқәа рахь имаҷны инеиуеит. Нас еиҳаракгьы ашколқәа рҟны ирҭаху убарҭ рзанааҭқәа рыла арҵаҩцәа рҭахуп. Аха убри апроблема ҳзыӡбар, сгәы иаанагоит, маҷк ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа. Убас еиԥш иҟоу апроблема аӡбара шԥалыршахо шәгәанала? Сара сгәы ишаанаго ала, ари аҳәынҭқарратә университетзар, аҳәынҭқарра аганахьала аӡбара аҭахуп. Уи ауниверситет ахала аӡбара даара иуадаҩуп. Араҟа адгылара аҭахуп аҳәынҭқарра аганахьалагьы. Избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, уи 5 шықәса аҵара ҵаны ашкол аҿы днеины 5000, 40 000 мааҭ ҳәа ахәыҷы иԥсҭазаара зегь уахь ааныжьны дааины 5000 ҳәа уи ус иуӡом, иуадаҩуп рҭагылазаашьа, уи азыҳәан ацара рцәыуадаҩуп. Насгьы шәымдыруеи, ҳара ҳҟны иҳамаӡам уи аспирантура ацара азыҳәан, уахь аҵара ацырҵара азыҳәан ара аҩнуҵаҟа. Убас иҳамазҭгьы аспирантура абри аҩнуҵаҟа иҟаҳҵартә ҭагылазаашьа ҳамазҭгьы, сгәы иаанагоит, инеиуазгьы рацәахон ҳәа. Еснагь азҿлымҳара змоу аекономикатәи, азиндырратә факультетқәа рахь иеихо рхыԥхьаӡара рацәоума сынтәагьы? Ииашоуп, есышықәса ирацәахоит, ишыжәдыруа еиԥш, аекономикеи азиндырреи. Сгәы иаанагоит, иахьа убранӡа иҳамоуп азиндырцәеи аекономика знапы алахәи аҭыԥқәа рмоуа аҿынӡа. Иашазын, иҟоуп афирмақәа ихырҭаху, ихырго, аха усурада итәоу даараӡа ирацәаҩны иҳамоуп. Аҿар иҟоуп, аҿар бзиақәа, ибзианы иалгаз, диплом ҟаԥшьыла иалгақәаз, аха иахьа усурада итәоугьы даараӡа ирацәоуп. Уи агәынамӡара ҳанаҭоит, избанзар аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ҟарымҵар, убарҭ ахәыҷқәа аусура ианарымгар, ҳԥеиԥш маҷк уашәшәырахар ҟалоит. Еиуеиԥшым Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы алимитқәа ҳәа изышьҭоу абарҭ рхыԥхьаӡара иагырхын сынтәа, акыр иагхеит. Убри инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рхыԥхьаӡара иацлоит ҳәа агәыӷра ыҟан. Иабанӡаныԥши абри аҭагылазаашьа, иааидкыланы иаҳҳәозар? Шәара ишәҳәо аиаша азыҳәан уи маҷк ҳарҭ ҳазымхәыцӡеит, аха уи азхәыцра аҭахуп, избанзар уи изхәыцша аҳәынҭқар иоуп. Ҳара ҳуниверситет аҟны ауаҩы даанхарц азыҳәан изхәыцша аҳәынҭқар иоуп, избан шәасҳәоит. Избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ауаҩы Урыстәылаҟа сцоит ҳәа зҽазызкыз, иуҭахызар алимит ҟаҵа, иуҭахызар иҟаумҵан, иуҭахызар иуҭаху иаҳә, аха даанҿасӡом. Иара дцоит, аԥара шәарала акәзаргьы дҭалоит, ахә шәарала акәзар дҭалоит, аха убри убас иҟаҵатәуп, ишыжәдыруа еиԥш, абжеиҳан ицоз зегьы зҽазыҟазҵо роуп, аҵаҩцәа бзиақәа роуп. Ус ами, аҵаҩцәа бзиақәа ганы ҳарҭ Урыстәыла иалаҵаны ушьҭахьтәи иааӡом, ижәдыруеит, ишыжәдыруа еиԥш, ушьҭахьтәи иааӡом, иаазгьы аҭыԥла иаҳзеиқәыршәаӡом. Ишыжәдыруа еиԥш, арҭ зегьы еидҳәалоуп. Ажәакала, ицо иахьа игәашәҭозар, уа иаанҿасуп. Аха ҳара убри иахьа абри алимит маҷны иҟалеит ҳәа ззышәҳәо, ҳара ҳауниверситетгьы ҳабзоуроуп. Избан шәасҳәоит, избанзар, ҳара даҽа формак ҳаԥшааит, иаҳа еиӷьуп аҳәынҭқарра азыҳәан ҳәа, абри магистратура ҳәа хазы рышьҭра. Абри аналгалак, абазатә дырра анроулак, ашьҭахь магистратура ҳәа иаҳшьҭоит убрахь, шықәсыки бжаки, ҩышықәса. Убрахь ицо агәра ганы сыҟоуп ушьҭахьтәи дшаауа, Аԥсны дшацхраауа. Ауаҩы абаза зауз абра Аԥснытәи ауниверситет аҟны Аԥсны дунеихаангьы иаанижьӡом. Аха Урыстәыла 5 шықәса аҵара ҵаны арахь иаауа маҷхоит. Абри зыӡбахә шәымоу амагистратура аганахьала раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоума, иҟоума ус еиԥш? Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Алеко Алексеи-иԥа ибзоурала Урыстәыла Россотрудничество дара еимаданы убри аҭыԥқәа аадыртит ирацәаны, амагистратурахь ицаша аҭыԥқәа рацәаны иҟарҵеит. Ирышьҭит азанааҭқәа зегьы рганахьала амагистратурахь ирышьҭит. Уи даара акраҵанакуеит ҳа ҳзыҳәан, убарҭ иалганы иаақәо, уи аспециалист зҟаза ҳәа ишьҭоу реиԥш иаауеит. Убри аформа, сгәы иаанагоит, иаҳа иаҳнаалоит Аԥсны ауниверситет аҟны аимадара иҳамоу. Убри ианаалар ҟалап, егьыс алимитқәа рыла ашьҭра аасҭа. Баҭал Антипа-иԥа, хыхь иазгәашәҭеит, абри Урыстәылаҟа аҵара ҳәа ицо реиҳараӡак иреиӷьу аҵаҩцәоуп, здыррақәа зҽазыҟазҵоз роуп ҳәа. Абра ауниверситет иҭало рдыррақәа рыҩаӡара абанӡаҳараку? Аиаша азыҳәан, ус еидкыланы иугозар, ара иҭалогьы даараӡа ибзианы адырра змақәоу ыҟоуп. Аха ишәасҳәарц исҭаху убри ауп, аԥхьа иргыланы ҳара иҳамам занааҭла ицозар, ишьтәуп, аха ҳара иҳамоу занааҭла агәра шәсыргоит, ҳАԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны адырра ироуо маҷкгьы хьысҳаӡам уа Урыстәыла ироуа аҟара. Избанзар, иубарҭоуп уантә иаақәоу, иалганы иаақәоугьы, арантә уахь ицаны иҭалақәоугьы ҳа ҳтәқәа, ахәыҷқәа, есымша хәба ҳәа иалгоит. Адиплом ҟаԥшь рыманы иаауеит Урыстәылантә. Закәытә хәыҷқәоузеи ҳаидырҽхәоит. Ажәакала, ҳАԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ганкахьала шәазхәыци шәара, аекономика аганахьала иҭалоит. Аекономика, иарбан економика ирҵо? Урыстәыла аекономикоуп ирҵо. Урыстәыла рзакәанқәа роуп ирҵо. Урыстәыла азакәанқәеи Аԥсны азакәанқәеи еиԥшӡам. Шәгәанала, ус еиԥш иҟоу астудентцәа рҵара хыркәшан арахь ианыхынҳәлак ауадаҩрақәа Ирцәыуадаҩуп. Убри азоуп изысҳәо, абра абаза роур, абаза роурны ианыҟалак ашьҭахь, уахь ацара, аҵара иаҳа ирзыманшәалахоит. Избанзар, ианаауа ирдыруеит ҳзакәанқәа зегьы, убас азиндыррагьы. Араҟа азакәанқәа иҟоуи, уа дара Урыстәыла иҟоу еиԥшӡам. Убри азыҳәан дара уа иалганы ианаалак, абри рквалификациа ашьҭыхра азыҳәан ҽазны ихысроуп Аԥсны, азакәанқәа зегьы инҭырҳәцааны ирҵароуп. Убри ҩынтә ус ҟамларц азыҳәан, убри ихәыцуа, иҟаҵоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны уаҳа зҭахым ауп амагистратурахь ашьҭра, уи ҳара ҳаиқәзырхо акы акәны исыԥхьаӡоит. Макьаназы еилкааӡам аԥышәарақәа ианрылаго арыцхәқәа, ишьақәырӷәӷәаӡам урҭ арыцхәқәа. Изыхҟьои абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, ианбалаго аԥышәарақәа раԥхьатәиқәа, анбахацәшәыркуа? Иашоуп, уи зҵаара иашоуп. Уи ашьақәырӷәӷәара иаҿуп ара инымҩаԥысуа ианалагогьы зегьы, аха моментқәак ыҟоуп. Моментқәак ыҟоуп, иҟоуп иахьа аҿар абжеиҳараҩык ицахьоу Урыстәылаҟа, аха изҭамыз ыҟоуп, иззықәымҿиаз ыҟоуп, убарҭ рҭаацәагьы ааны аҳәара ныҟарҵо ыҟоуп, маҷк ихыжәгар ҟамлаӡои аԥышәарақәа, ҳахәыҷқәа абас ицеит, аха изҭамлаӡеит ҳәа, иаарц зҭаху рахь даараӡа ирацәаҩны иҟоуп. Нас уи азыҳәан уигьы ахылаԥшра ҟарҵозар ҟалап, аха ҳара ус арыцхә ишаҳарбаз ала, ус имҩаԥаагоит ҳара, аха аҳәарақәа рацәаны иҟалар, сгәы иаанагоит, маҷк инаскьаҳгаргьы ҟалоит ҳәа. Иахьазы абри ауп, ҳажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара ҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.